No, teraz już jestem gdzieś wysoko tutaj. Tawerna. Chyba nawet kuchnia jest otwarta, co nie jest normalne tutaj. Wczoraj nie dało się nic zjeść. Deszcz już przestał padać. No, teraz był dosyć taka jazda. Tam chyba jest ta Agira, co była. Myślę, że mam teraz pół drogi, nie? Tak, połowa drogi. Jest godzina 16, no to tak na 20. Na 20, chociaż później jest górki. Jeszcze chyba troszkę pod górkę i później już 15 km i na z górki, no. Jakbym wiedział, znaczy może tak powiem, jeszcze się nie chcę chwalić, ale naprawdę wiedział, że jak pojada ponad 60 km z tego 40 pod górkę w czasie deszczu, to chyba bym sobie pociąg zamówił. No, na razie.